Hezwi ndo ima hafha mashaka ndo imela u amba nga vhulwadze hovhu ha corona virus, nṋe nga dzina ndi pfi Nṱoḓeni kha ḽa Musina ḽoṱhe vha nḓivha nga Nṱoḓeni nga hangeno Venḓa vha nḓivha nga Vho Matshusa, Vho Rustenburg vha nḓivha nga Sam Rambau. Ndo vhuya nda ita zwa u gidima ndi ngazwo vha khou vhona ndi na hezwi zwithu ndo zwi vhea hafha ndi khou tou itela vhathu vha no nḓivha vha nḓivhe vha kone u ḓivha ndi houḽa munna. Corona virus heyi ine ya khou vha hone shangoni vha a zwi ḓivha vhone vha vhavenḓa uri arali ra vha na mukhushwane ri to dzhia matombo ra fhisa ra aravhela, ra aravhela houḽa mufhiso u dzhena nga ngomu mafhafhuni wa vhulaya mukhushwane wa fhela na zwezwo. Zwi amba uri vha ḓo wana na mabiko a tshi bva zwi amba uri vhulwadze hoṱhe ho vhuḽa vhu khou bva hoṱhe. Zwi amba uri tshine tshi nga fhelisa corona virus ndi u haravhela u dzhia matombo vha tshi fhisa vha tshi aravhela corona virus ya fhela. Na mibomo yeneyi na miṅwe mishonga yeneyi vho zwivhumbe vhumbe na miṅwe ine vha i ḓivha vha i shumisa zwi a fhela vha songo tshuwa tshithu ahuna tshithu hafho ndi mukhushwane hetshiḽa tshithu tshi tou vha tsho ḓa nga yeneyo phukha ya ḽiwa haningei tsha vho vha uri vhulwadze ha hone vhu vhe vhuhulwane mara arali ha wana u haravhela mulilo u kona u fhisa zwithu zwoṱhe u fhisa u kona u haravhela u kona u mufhiso woṱhe u fhise vhulwadze hoṱhe mafhafhuni vhu fe hoṱhe nga ten minutes fhedzi vha zwi vha zwo fhela ndi a livhuwa mashaka ndaa.